Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Magamo limene lo 6 apolisi. Ndi machiki. Ndende ya machiki yo ndepo na polisi. Zukawa. Bakabala almost 2 hours ito polisi ajalo kuti show jalo bali. Magaye son kumauza so ndofika kuti kuna bwera na tichochi. Adi show yelepeleka yikakhala kuje kukhula nings. Kulowa muholo mujamba kuzula zina. Zukala wachi. Kena kunono akuti okay, mpange show yono ingati kutheka ano soba. Pamenepo anthu ena omwe amabwera kushoyo kuti azapange support mbakubwerera ena basi aluza interest abwerera ku nyumba. Kufika so kumene kuja MC okuti so sitinamone so even kujeni kuma rehearsals kunalibeko wangu bwera pa stage basi. Wayamba kumanda mic adiwo ngwemba nyimbo imodzi. Nyimbo imodzi so kwa Yesu. Muntu seti inali yama 1 hour and mini show yo ujeni manager yo promoter yo obulazana zo okay no ikhala no 30 minutes. Akubwera no Ben Flavor no ba stage bacha. Mandanda mic basi. Nagita ndeugo masokoneza show avanso izizi ndikutuluka ndikumapita tukuma nemanisa kulo je bibanyira ine tuli basi tuli ndamenya wamenya banjiso nepmani yonso kumpangisa za kamani kumpangisa kumwimbisa za kamani seti yake sosa imbasa yonseso cholinga basi show ijayite aitenge apite ku Khulanis. Uyu yemwe abweresa anthu uyu promotayo kumolongera show apolisi kumusekera show yake waolonga ndrama wabweresa magaye kuno ife tesiza kunthandiza kuti abwere anthu atilisi munthu abweze kana kache onse matikiti aja ndosa ndi odula kwambiri matikiti. Ndiye munthu waitenisa ndi ku Malawi yekha bwelesa mukampanga zimenezo mukamba kumenyana kumeneko mpana kumabweresa apolisi kumatsekesa show nzanu mukampanga zimenezo. Ajina nebma nyonso wasa apasa saulemu ineso wasa ndipasa saulemunso undifulumizisa undipasati 1 minute pa stage ati nthawi ndikumaka uzana kumbuyo kwakuti ati amene iye amafuna 30 minutes nyimbo zake ziti iwe Ben Flavor ndi woimba kujini konali kumaliheso unalipo aulo zimene makambera ndi munake promoter yo unalipo umakubwera topa maiki pa ngati yeni ndoimba ampanda zina songa ndaosa Ben Flavor iyo osuluka penti akalikala ku Malawi kuti nyimbo zinavuta mathamangisa ndo pa stage kamani ngati show ndi yake kupanga ndingo kumene kujasi ndine vudo sili ndi nepman kapena senti kapena promoter wa mfiro ine vudo langa ndona kuti wani nakuzonekale ma video apitawo ndona kuti wani ineyo ndi mmene kubwera kwa Trump malo a mapuzipudikiti ayi ndengati amalawi simatakwera pa malo amozi osachira bwinobwino opanda kumenyana opanda kutalini malo amene ayi chikanena kuti ine show kumene kuko ayi because no behavior andiso kaso andake so kaso asika naso mwana
ndeya ineyo and two cho mapangidwa disrespect ndi kamunthu kenaka kuti sikoyimba maziwa ineyo mwenda kuwuzani kuti ineyo mashow sinimapita nazichepesa kuti ndithandize mbali koma amayo jokampanga sabotage kayambisa ndewo kumenecho kayambisa mikangano zachani zile don't you know kuti munthu ma-actions angadabene wamatha kuononga zinthu ndiye munthu tikapita kumalo ofuna kukhala munthu be best behavior usati zimene kasoma osangati zachibwana zenizeni ndiye ineyo bobo mashow panga koma nena ngomvera chisoni mbale because show no inalengedwa nokubira nokukhula nisi I don't know kuti kumene kuti mbale iyi amene wabweresa walipidwa kumene kucha koma no show inakhanga lino yachoka kumuholo yapita kukhula nisi maonepo kumpanga sabote ya jinzawo ndikumuomba show kukaipangira so ku after that ini zimene ziwani nakani maziwa kuti anthu ake ndamene wawo ineyo uyu film akamkanira kuti ase izizi pangani koma ineyo sili maziwa kuti iye iswe akweka sona nthali other than that ineyo amkhuku kupita kuje ku Seattle kukayimba bwino as long as anthu ku Seattle atonesere kuti ndosiyana ndiyawo chifukwa kuku anthu anabwera mavita anabwera ndithu anabwera ndipo mkuluyo anakapanga ndalama zake bwinobwino andachina Nepman anakaso ndi show yabwino koma osapanga respect kwaonongera show Malawi uko bwera kuno thaya ku show nkapanga na misbehave apolisi nomkumabwira nkwana kuti second show ndikune kulitika za masewera osakoma so show osakoma ayiwo nganga ya ndengona kuti nezizi yayi zamabokoso zazi ayi mama show mama sipita kunokonda kaza ka 13 show yajiwili kupita uyamba naye na madi zojitika kupita kumene kuja kakhala pansi ndakazianga firu wabwera mazanduzo za nthawi mene zili ndi seti yanga wajoka amayi nake amene anali paujero pachitseko pagendo kubwera ana JP pamakhala pali ndi pa VIP yitu wasindi one of the people performing in the band ichani ali mukakhale uko kukuona uko kuloza kuna ati kaime kuna kwake akazianga tikiti ya ujendi zingati ya VIP yo 250 for a cup ineyo ndaipanga publicize ngama zingati sure sina video kantu ale sema kwa na video ine sina video kantu kukaso siku wonse masiku 2 kupanga set ndi Rio DJ Rio ndikufika bila koja ko DJ Rio nkungosera nyimbo imodzi ndekungonesera kuti sitili serious sitimadziwa kuchira ipo chimalawo ndi vuto ndiye mwina mukwaseka mati chudi anu ndiye mwina no zinthu nozamba nokhala zonjoy koma no inali show yosanjoyeka osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.